Eine Sejarah kurze singkat Geschichte der kecerdasan buatan künstlichen semua orang Intelligenz. tiba-tiba berbicara tentang kecerdasan buatan Alle atau Welt disingkat redet AI yang plötzlich mengacu von pada mesin, künstlicher robot, dan Intelligenz oder sistem perangkat kurz lunak yang KI. melakukan Gemeint tugas-tugas sind kompleks. Maschinen, Roboter und Lakukan sendiri Softwaresysteme, tanpa die harus diberitahu komplexe setiap Aufgaben langkahnya. selbstständig Para ahli erledigen, sepakat ohne bahwa dass ihnen AI jeder akan mengubah einzelne hidup Schritt kita. vorgegeben wird. Laju pembangunan saat ini Fachleute sangat sind sich pesat. einig, Sejarah berdirinya KI kabel wird unser Leben sudah ada sejak verändern. beberapa Das dekade yang Tempo lalu der pada musim Entwicklung panas ist tahun aktuell rasant. Die 1956. Anfänge der Para KI aber ilmuwan liegen komputer Jahrzehnte dan zurück. matematikawan Im Sommer termuka Amerika bertemu. 1956 trafen sich Para führende ahli bahasa untuk US-Computerwissenschaftler, sebuah proyek Mathematiker penelitian, und Linguisten visi für mereka ein tentang mesin belajar Forschungsprojekt. mandiri yang Ihre menyelesaikan Vision, tugas-tugas kecerdasan selbstlernende manusia. Maschinen lösen Memberikan Aufgaben istilah für untuk hal die itu menschliche diciptakan, Intelligenz para ilmuwan vorausgesetzt juga wird. menyebut kecerdasan Einen ikan Begriff sebagai dafür kecerdasan prägten buatan die program Wissenschaftler pertama. auch. Bisa mengerjakan Artificial matematika, Intelligence, künstliche buktikan Intelligenz. teorema tidak lama Das kemudian erste satu dibuat KI-Programm bahasa konnte pemrograman mathematische untuk diproses Theoreme struktur beweisen. simbolik para Kurze pionir Zeit mereka. später entstand eine Berpikir besar pada tahun Programmiersprache für die 1960-an Verarbeitung von memimpikan mesin symbolischen super pemecah Strukturen. masalah umum. Die KI-Pioniere Mereka meneliti der mekanik terjemahan 1960er bahasa Jahre dan dachten dikembangkan groß. Sie memindahkan robot träumten von otonom einer pertama Supermaschine, tersentak pergi einem dan allgemeinen selesai tugas-tugas Problemlöser. sederhana, Sie setidaknya forschten di zur laboratorium, maschinellen dengan Übersetzung suara von yang lebih Sprache pelan und dikembangkan oleh entwickelten Jerman den Amerika. ersten autonomen Pelopor Roboter. komputer Shaky Joseph bewegte sich Bensimbaum ruckartig fort und dan erledigte Elisa einfache Miskin Aufgaben, lukisan. zumindest Jackpot im pertama Labor. jawaban dari Mit psikoterapis Eliza dialog dengan entwickelte der Klein untuk beberapa deutsch-amerikanische orang pendekatan yang Computerpionier dilakukan Josef tampak nyata Weizenbaum den menjanjikan tetapi ersten Chatbot. selalu muncul dunia Eliza nyata jauh lebih simulierte die kompleks Antworten dari itu eines permasalahan Psychotherapeuten im Dialog mit spesifik dem dari Klienten. peneliti Für euforia awal manche dana. täuschend echt. Penelitian Die perempuan Ansätze percuma waren dilukis musim vielversprechend, dingin pada doch tahun zeigte sich 70-an. stets, Mereka die berdiskusi echte Welt ilmuwan ist weit selanjutnya bisa komplexer als sistem die sebenarnya spezifischen menjadi cerdas atau Problemstellungen apakah der mereka Forscher. hanya Die mensimulasikan anfängliche Euphorie kecerdasan verpuffte. ini menjadi Forschungsgelder wurden praktis lagi gestrichen. pada awalnya KI tahun Winter. 80-an. Sistem pakat In den pertama 70er menggabungkan Jahren hal ini diskutierten die pengetahuan khusus Wissenschaftler tentang weiter. disiplin ilmu Können tertentu. KI-Systeme tatsächlich Misalnya saat intelligent sein memperkirakan kerusakan oder kendaraan simulieren atau sie dalam Intelligenz diagnosa nur? medis. Wisatawan Praktischer bisa wurde es mendapatkan erst wieder Anfang der 80er keuntungan dari Jahre. jackpot saran Erste untuk membeli tiket melalui Expertensysteme telepon bündelten membiarkan das KI Fachwissen juga einzelner mempunyai Disziplinen, pengaruh yang lebih etwa kuat. bei der Schätzung von Di Jerman Kfz-Schäden fokusnya oder adalah bei batu fondasi medizinischen untuk satu hal Diagnosen. unggul dan berorientasi. Reisende konnten sich von Pada Chatbots aplikasi telefonisch penelitian beim ditempatkan Fahrkartenkauf terutama beraten dalam hal lassen. pemahaman bahasa, pemrosesan Auch gambar, in dan robotika. Deutschland rückte Ilmuwan KI Jerman stärker in bergabung den dalam hal ini Fokus. Der dianggap Grundstein sebagai für eine pencapaian exzellente und perintis Dickmans anwendungsorientierte mengembangkan Forschung wurde gelegt. kendaraan otonom pada tahun Insbesondere bei 1995. Sprachverstehen, Kelompok 4 Bildverarbeitung menjadi und mandiri jalan raya dari machten sich München deutsche ke Wissenschaftler Copenhagen, einen Namen. tapi itu untuk Als pengembangan seri Pionierleistung waktunya belum gilt das tiba von Ernst dan KI Dickmanns melanjutkan entwickelte topik autonome khusus kemudian Fahrzeug. pada tahun 1997. 1995 fuhr es Sebuah weitgehend pesan beredar dunia selbstständig auf robot der mengalahkan Autobahn juara von München dunia nach saat ini Kopenhagen. Garry Kasparov Für eine tampil untuk pertama Serienentwicklung kalinya. aber war die Zeit Dalam noch nicht catur reif sistem pakar und berhubungan KI dengan weiterhin manusia ein juga lebih Nischenthema. unggul. Dari Dann industri dan jasa robot 1997 dilatih dengan ging eine semakin Nachricht banyak, um die Welt. data semakin Roboter otonom dan mudah besiegt beradaptasi. amtierenden Weltmeister Dan Garry karena itu Kasparov pembelajar im Schach. sistem sejak 2010 Erstmals zeigte sich ein kami telah mengalaminya. Expertensystem einem Menschen überlegen. Ledakan global Auch alasannya sudah Industrie- und berlangsung selama Serviceroboter beberapa wurden dekade. trainiert mit immer mehr Daten, Komputer zunehmend yang tumbuh autonom secara und eksponensial anpassungsfähig dan kinerja und memori somit zu serta lernenden ditingkatkan hal yang Systemen. sama berlaku untuk Seit metode Jerman. 2010 erleben wir einen weltweiten Para peneliti KI-Boom. mengembangkan teknologi Gründe dafür saat sind ini die sebagai über komponen Jahrzehnte fundamental exponentiell untuk pengenalan gewachsene suara Rechner- ditambah und lagi dengan media Speicherleistung sosial sowie dan internet verbesserte sensor Methoden. yang dipasang So secara gilt die von industri. deutschen Forschern Ada di sana entwickelte tiba-tiba LSTM-Technik sejumlah besar heute data als grundlegende tersedia pembuangan Komponente für ditinggalkan Spracherkennung. harta yang tidak terstruktur ini Hinzu berkat kam, peningkatan über metode Internet, AI Social Media und dan daya industriell verbaute komputasi Sensoren dalam waktu standen sesingkat plötzlich mungkin riesige analisis Datenmengen zur dihormati Verfügung. secara global. Diese unstrukturierten Schätze Dan lassen terus sich dank belajar menjanjikan verbesserter beragam KI-Methoden und aplikasi dan peningkatan Rechenleistung in kürzester produktivitas. Zeit analysieren. Kepentingan Weltweit komersial sangat beachtete bagus pada saat yang sama. Anwendungen entstanden in Beberapa kurzer Folge. sistem AI Watson gewinnt memberikan im hasil yang membuat US-Fernsehquiz orang tidak dapat Jeopardy memahami gegen den sistem AI langjährigen untuk banyak Champion. tugas sehari-hari. Assistenten beantworten Namun per sistem tersebut belum Sprachsteuerung bekerja Fragen, dengan cukup erstellen pandang. Termine, rufen Beberapa Kontakte orang an takut dengan und rekan robot erfüllen mereka, Wünsche dan im yang lainnya ganzen Haus. memperingatkan bahwa AI dapat berkembang secara tidak AlphaGo terkendali. besiegt einen Tidak semua Spitzenspieler secara in Go, teknis einem mungkin dapat Brettspiel, weit diimplementasikan. komplexer als Schach. Namun penting juga Das untuk deutsche melihat peluang Startup yang dijanjikan oleh DeepL kecerdasan erreicht bei buatan maschinellen diagnostik Übersetzungen eine neue medis yang lebih tepat. Qualitätsstufe.
Und weiter, dan terapi yang lebih baik lernende bagi Systeme pasien versprechen mengatasi vielfältige hambatan bahasa Anwendungen und eine erhöhte dan dapat Produktivität. meningkatkan Das kommerzielle pengendalian Interesse ist groß. lalu lintas di kota-kota Zugleich besar, gilt, einige KI-Systeme sehingga mengurangi produzieren kemacetan lalu Ergebnisse, lintas, die der Mensch nicht menghindari nachvollziehen kann. kecelakaan, Für viele Alltagsaufgaben dan melindungi funktionieren lingkungan. Oleh karena KI-Systeme itu, noch nicht tugasnya zuverlässig adalah genug. merancang demi kebaikan Mancher masyarakat. fürchtet den Kollegen Roboter und andere warnen, dass sich KI unkontrollierbar entwickeln könnte. Fest steht, nicht alles, was technisch möglich ist, Gerakan darf global umgesetzt alasannya werden. sudah berlangsung selama Aber beberapa es gilt dekade auch, die komputer yang Chancen tumbuh zu sehen. secara konvensional Künstliche dengan teknologi Intelligenz memori verspricht eine serta präzisere ditingkatkan hal yang sama medizinische berlaku untuk metode Diagnostik yang und melakukan verbesserte tugas-tugas Therapien für kompleks. Patienten. Lakukan KI sendiri tanpa überwindet harus dibawa proses Sprachbarrieren. langkahnya. Und Para kann ahli in sepakat Großstädten bahwa die AI Verkehrssteuerung akan mengubah hidup verbessern kita. und Laju damit pembangunan Staus saat ini reduzieren, sangat besar, Unfälle sehingga vermeiden rapid und die engineering Umwelt power schonen. sudah ada sejak beberapa Die dekade Aufgabe yang lalu lautet pada musim daher, panas KI tahun gestalten 1956 zum Wohl der para ilmuwan Gesellschaft.